Degemer mat e Sant-Seo. Dour mor, dour sakr. An istor-mañ zo gozh, kozh hein. Per ha Katarin o doa dalc'het an tiegezh e Pleber-Krist. Lakaomp e vije Koad-Konval. E-giz kalz a dud e poent-se ne oant ket bet james war bord ar mor. War an douar patatez emañ hor buhez. Bevañ war o leve int ha bevañ a reont er retred didrouz ha eürus. Setu er retred war o leve int. Dont a raio. 15 buoc'h bennak o deus savet ha pemp bugel. Ar vugale zo aet Ar saoz zo bet gwerzhet tout hag ar vugale zo aet war o zu pep hini e du. Daou devezh arat o deus dalc'het evit lakaat patatez ha legumaj. Evit nompas koll an dourn. Hag un tamm leton da Lili ar gazeg. Per a gare kalz Lili ha Katarin ivez. Per en doa prometet da Lili ez afent e retred asambles o-zri. Ne gwerzhe ket anezhi ar Lili. Ar vuhez a dremene mat, nemet Katarin komañse da glemm. Ar rumatismoù oa krog enni. An artroz, kredabl. Met ar medisin en doa gwelet e kêr Vontroulez hep ober efed dezhi, rhumatolog hag all. Memes Kalareg ha Gerisan o ket graet avat dezhi. Met ar fin eo aet da welet ar medisin nevez instalet e Pleiber. Hennezh 'neus kemeret e amzer, 'neus sellet pizh diouti, tastonier 'neus anezhi mat, E-se n'en displije ket dezhi, ar c'hontrol eo. Ha da c'houde, ar medisin 'neus leuniet un ordonnañs derc'hur thalassothérapie. Teir sizhun e Moskou. Hag ar medisin da lavar Vous savez, madame, la réputation de l'eau de mer de Roscoff n'est plus à démontrer. Donc profitez-en, surtout que vous habitez dans la région. Erru er gêr, Katarin a zispleg da Ber penaos eo paset ar vizit gant ar medisin. Ne ouzan ket ma eo gantañ pe pe get. Ha da c'houde ne oan ket bet james da Rosko met Per oa deja bet da marc'had legumaj e Kastell. Met Katarin a oa ket re chalet da vont da Rosko, ne oa ket c'hoant laoskañ Per e-unan er gêr. Setu savas ur mennozh da Per. Eh Katarin, ma chomfes er gêr, me c'hellfe mont da gerc'hat dour-mor e Rosko. N'eo ket 'ta, Lili? Nann, Katarin on, ya, ya. Ya, ma 'z afen gant Lili da gerc'hat dour-mor e Rosko, Toal a ra barrikennoù 'm eus er greñch. Mat a ra. Lavar Katarin n'eo ket n'eo ket sot a peus lavaret hein. Aesoc'h e vije din distrabasoc'h, marc'hamatoc'h, kronkañ ma zreid er gêr barzh ar bodez. Lakaet dour-mor e-barzh degaset ganit evit distanañ ma zreid. Setu an devezh an devezh war-lerc'h ne oa ket savet an heol c'hoazh, Per e oa o sterniañ Lili ouzh ar gazeg. Ouzh ar chatoz. Setu. E, e lakaet neuze e-barzh ar varrikenn ha Sarah Kerr da, da Lili hag e kas-krout, ar c'has-krout evitañ. Setu pegen fistolet o-daou, pegen fier o sortial, o treuziñ peñsez, ha da c'houde heuliañ ar beñsez aze oa al laboused o kanañ tout aze, pegen brav. O pourmen erru e Kastell ha Per a lavar da Lili Sata Rarajoù kaol, rajoù artichaod renket brav tout aze, pegen brav eo. Aze Per goulenn an hent e vont betek Ferraridi. Erru dirak an ostaleri a Larber e chom an e-za. Lili n'eus urzh da gaout er c'has-kroad. Lili n'eus urzh da gaout ar tamm kerc'h hag a hag a ver er c'has-kroad evitañ. Hag ar karta-gwin e vont da heul. A ver goulenn digant an ostiz e pelec'h e kavfe dour evit pareañ e wreg. Erruet eo, a lavare, peus nemet treuziñ an hent hag en em renkañ un tammig pelloc'h eo aes deoc'h kargañ. Ha profitañ keit an dour zo digoust peogwir eo implijet bremañ evit ober bep seurt evachoù. Setu Per o vont hag a karg an dour gant ar sailh. Hag an distro war gêr gant an dour sakr. Ha Lili o vont kontant ivez da rentañ servij. Erru er gêr, Per lavar da Gatarin. Ha bremañ 'peus inventet ober teir wech bemdez. An devezh war-lerc'h, déjà, Katarin komañs go gras. Met n'eo ket toull war Per. Pare an treid debron eo dit pare ar penn all. Ha bremañ e ranki evañ er werenn a dour teir wech bemdez. Dour-mor evel-just. Ha Katarin a chache war ar muzelloù ken tud e oa an dour. Met Per chome war evezh neuze. Met ar fin ne gredoc'h ket marteze, met evit ar fin ar sizhun Katarin ez eo kalz gwelloc'h. Met da varreken e oa kazi goullo. Ma lavar Per, ma deomp mosse, zeus nemet mont da war an dro all da Rosko, n'eo ket 'ta Lili? A lavar Per dre ar prenestr. Setu al lun vintin, Per e oa adarre sterniad Lili ouzh ar chatoz. Met an taol-mañ 'neus lakaet 25 war ar chatoz hag ar saraker a Lili hag e c'hasko. Setu erru kichen Kerlodi aze. Per komañse kaout sec'hed gant met chomet ez a da evañ ar banne. Moñse e din bet droad ivez da tamm kerc'h. Setu da c'houde int war-eeun da Rosko. Erruet e Rosko, Per o sellet ken a c'heller, n'eo ket posupl. Ramaset tout an dour, dre ma faot eo, ma vije gouezet e vije kaset muioc'h a varrikennoù a wech kentañ. An dour-mor e oa an devezh-se, an mare vras e oa an devezh-se. Setu.